Ассалаумағалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Stories білеміз салып, қай жерде қалай екенін білеміз, бірақ та кішкене тағы да айтатындарым бар я. Бұл жерде ең біріншіде мен неге тоқталып отырмын, мен осы эффектерге. Сіз эффектке бір эффектке кірсеңіз, мына осы жерге бассаңыз, қазір Winter Flora Instagram-ның атынан жалпы эффектерді басқа адамдар да шығара алады екен. Осы жерге басамыз мен. Одан кейін просмотр эффектов деген бар. Просмотр. Біруге отправить етуге болады дайректіне. Немесе өзіңізге көбіне сақтап алыңыз. Алда уақытта керек болады. Просмотр эффектовке барамыз. Міне, осы жерде көптеген адамдар өздері эффект создайды етеді кемізді. Бананы. Баспи шырған, альбесто шығарған, сөйтіп кете береді. Селфиге. Инстаграмның өзінің эффекттері бар. Немесе селфи дейді. Бұл жерде адамдар өздері шығарады. Я, мен таң қалдым, қатты көп деген адамдардың Инстаграмның көбі өзінікі қызық емес, шыны керек енді мойындайын. Ал адамдардың өзінің шығарғандар өте қызық. Сіз жоғар жағына көбіне көріп ататын боларсыз. Мысалы, болашақ жарың кім болады? Болашақ жарының руы аты қандай деген сияқты, руы қандай деген сияқты. Бұлар осының бәрі өздері жасап алғандар. Я, сіздер эффект қалай алу керек екенін білесіздер. Так, үш нүктеден бассаңыз, еще деген удалить ету болады, отмена, пожалуйста, оның бәрі маңызды емес, бізге ең басы сол просмотр эффектов. Және ана жоғары жағында оны қалай алады десеңіз қазір. Және сіз эффекттерді осылай пайдаланып ұстап тұрасыз, яғни үстіне ұстап қаласыз да. Міне, Gloria, міне, жоғары жағында басып отырсыз ғой міне. SC Gloria дегенді міне жоғары жағына басасыз, болды. Города деп тұр, Gloria деп оқып кеттім. Сохранить эффект. Өзіңізге сохранить ете аласыз, және өзіңізге пайдалана аласыз. Бірден попробовать етуге болады. Неге болса сақтап алыңыз. Еще тағы да не бар осы авторы. Тағы да не шығады, еще басасыз. Еще от этого аккаунта деген бар. Үшіншісін көріп отырсыздар. Тағы да не шығарды екен. Біріншісін шығарған көріп отырсыздар. Қарапайым адамдар шығарған кәдімгі. Мысалы визажист тренер шығарған осыны. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен. Біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін мен Инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Постке Асан Төменгі пробел Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.